G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ hk'a leh na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ leh bon yehˬ k'ai htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ maˇ caꞈ chiˇ aꞈ htoꞈ ma caꞈ chiˇ le k'oˆ htaˇ, yawˇ mawꞈ k'aw teˇ maˬ caꞈ chiˇ ve aꞈ mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ ve hpehꞈ htawˇ kaꞈ, tawˇ paˉ ngaˬ hui teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to maˇ caꞈ chiˇ sheˍ htaˇ kaꞈ le, caꞈ chiˇ hk'e ve htoꞈ ma le laˬ, hkui sheh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ ve hkui sheh tcuh piˇ maˇ heˆ le. Hkui sheh tcuhˉ ve hkui sheh ve htoꞈ ma le, ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui te ve taˇ k'oˆ sheˍ, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aw ngaˬ hui leuˉ leh caꞈ chiˇ hk'e jaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ. Chaw nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ la k'oˆ ve laˬ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ hk'e taˇ te laˬ. Hpaˍriˍsehˇ hk'e te laˬ-oˬ, Hpaˍriˍsehˇ yawˇ daꞈ hkuiˇ jaˇ hk'e tiˉ te leh k'oˆ ve le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Chaw awˬ hkawnˍ shaw paˍ hk'e tiˉ te leh, chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw k'oˆ law le, G'uiˬsha chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma peꞈ hkuˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve ceˇ. Chi ngaˬ hui hk'aˬ ma biˇ lawˬ kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui chaꞈ chiˆ hk'e ve nyi ma dawˇ hk'aˇ, leuˉ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw lehˬ, laiˉ ceuˬ G'uiˬsha awˬ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaw hk'e ve, mawꞈ k'aw te leh ngaˬ hui caˇ hk'e ve, G'uiˬsha awˬ maˇ cawˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ-oˬ ngaˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ ha hpu laꞈ nawˬ heuˆ laˇ leh nawˬ daꞈ kehˬ ve htaꞈ g'a ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ te tcuh ve kanˉ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw te leh tcuh tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o nawˬ te g'a tuˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na sheˍ htaˇ, G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh yaꞈ la leh kanˉ te laˇ tuˬ teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ pa awˬ bon jaˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ taˍ leh ngaˬ hui teˇ geh g'a na yuˬ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ yaꞈ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ shiˉ leh ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na, ngaˬ ve a loˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hk'oˆ leh nawˬ ve suhˍ laˬ chehˇ ve yaˇ paˍ nyi teˇ g'aˇ leh hpehꞈ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui teꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hk'e g'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hk'a biˇ chehˇ leh shehˍ laˇ sheˍ. Leuˉ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ shu shaꞈ puiˉ ve maˇ na awˬ ha kanˇ paˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ Naˍzaˍrehˆ Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh tcuh leh kaꞈ baˬ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ hk'aw jaw leh leuˉ hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh kanˉ te shehˍ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha chi pawehˇ htaꞈ dawˇ cawˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a te tuˬ pawehˇ kaꞈ suhˍ maˍ piˇ-a ve le, suhˍ ceuˬ. Hk'e k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ teˇ hpawˇ nyi htaˇ pawehˇ maˇ dawˇ cawˇ puiˉ laˇ, dawˇ cawˇ puiˉ ve le. Pawehˇ dawˇ cawˇ puiˉ ve oˇ hkaˍ ra oˇ kehˬ kehˬ a htoꞈ ma dawˬ caˇ nyi nyi. Hk'e awˬ paˍ hpawˇ ve shu htoꞈ ma le hkawˇ suh teˇ g'uiˬ ca nyi nyi. Lehˬ, pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw dawˇ cawˇ puiˉ jaˇ leh, lehˬ laiˉ pawˆ leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo caˉ taˍ leh dawˇ cawˇ puiˉ ve G'uiˬsha. Neˇ haiˬ kaꞈ pawehˇ dawˇ cawˇ puiˉ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ ve pawehˇ chi awˬ co awˬ hk'aw maˇ caˉ daꞈ le. Chi pa taw, co awˬ hk'aw maˇ caˉ daꞈ ve pa taw lehˬ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ luˬ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve pawehˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ pawehˇ chi teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˬ suhˉ caˇ leh caˬ hk'a taˇ tuˬ daꞈ ve yoˬ. Iˉ shiˍ ma shiˍ jaˇ daꞈ ve yoˬ le. Kuˬ taˍ shiˉ taˍ leuˉ leh ngaˬ hui caˬ shiˍ g'a k'o, teˇ chi pun teˇ pun chi hpu aꞈ ceh hpeuˇ maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hk'a g'a loꞈ la awˬ ceh hpeuˇ mehˍ le. Nawˬ caˬ shiˍ nyiˇ ha piˇ g'a k'o, nyiˇ chi pun ceh G'uiˬsha ve yoˬ na. Lehˬ oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dawˇ laˇ taˇ piˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ. Lehˬ chi pa taw yaꞈ nyi hk'a g'a loꞈ la awˬ ceh hk'a peu-eˬ, lehˬ caˬ shiˍ aꞈ te leh hpu aꞈ taˍ leh G'uiˬsha ve htaꞈ mawˇ tehꞈ teˇ chi teˇ pun g'a taꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw, taˇ ve, luˬ ve, caˇ ve, dawˬ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hpu taˇ keu chi a yeˇ maˇ uiˍ la uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ ve naˍ baꞈ nyiˇ ceh shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ pawehˇ te ve chi ve tcuhˉ kuiˬ chi co ha hpawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh na g'a tuˬ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Co ha hpawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ chehˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui na g'a tuˬ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Yawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ pawehˇ te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o chi teˇ yanˇ pa k'o chi hk'e te mehˍ le, chi teˇ yanˇ pa k'o chi hk'e g'a te mehˍ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve kaꞈ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha piˇ a ve le, pawehˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui liꞈ hpu ha nyi htaˇ, G'uiˬsha ve pawehˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve, chi pa taw caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ ve htoꞈ ma le liꞈ hpu ha nyi htaˇ, ngaˬ hui chaw liˇ maˇ liˇ cawˬ leh g'a te ve pawehˇ kaꞈ maˇ heˆ, chaw ceuˬ ve hpaˍ, G'uiˬsha lo maˇ cawˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'a k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ chaw neˇ haiˬ ve chehˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Chiˇ mvuh 22 bawˇ biˇ Chiˇ mvuh ehˉ 3 awˬ hk'aw lo le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo yonˍ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi le. Oˇ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ suhˍ caw hk'awꞈ caw caw htaˇ ve chehˇ tawˇ maˇ g'a yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ caw teˇ caw gaˬ htaˇ yawˇ hui kuˬ heuˆ leh, lehˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ paˆ e ve G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve chiˇ mvuh la htaˇ, Yawˇshaˍ htaˇ jawˇmawˇ te htaˇ, lehˬ yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve maˇ jaˇ, ca bawˆ daꞈ tuˬ dawˇ maˇ htawꞈ, bawˆ kaꞈ maˇ g'a. Lehˬ yaꞈ hk'aˇ Yawˇshaˍ hpaˆ hk'aw te leh, Leˍviˆ chaw awˬ hk'aw lo hkawˉ yehˬ awˬ moˍ cawˬ ve le. Oˇ, canˇ paˍ ca bawˆ la htaˇ yawˇ geh yuˬ leh hkaˆ ceuˬ leh te te tcuh maˇ heˆ. Lehˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ moˍ te hpehꞈ. G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ canˇ paˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˆ daꞈ pehˍ ve ceˇ. Awˬ lawn chiˇ mvuh awˬ kaˬ lo a shu chehˇ leh G'uiˬsha chehˇ ve k'o, chi pa taw chiˇ mvuh ve k'oˆ htaˇ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ awˬ ti htiˇ teˇ chi ngaˬ hui na g'a tuˬ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawnˍ hk'aw geh ve shehˍ hk'aw hk'e htaˇ htaꞈ ve chiˇ mvuh ve G'uiˬsha. Teˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a hk'a hpehꞈ le, htawnˍ yehˬ miˇ teˇ hpaˍ paˆ e ve hpaw ve. Lehˬ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ leh ve teˇ hpaˍ chiˇ mvuh ve. Giˉdonˍ maꞈ bawˆ ve shehˆ ha g'aˇ lehˬ, Miˇdiˇyaꞈ chaw ngaˬ hui awˬ shehˉ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te ve kanˉ a tuˬ uiˍ jaˇ le. A te a htawnˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ piˇ. Jeˬ mvuh hpu teˇ maˬ leh jeˬ mvuh hpu awˬ hk'aw lo a miˍ kawˆ hpaˇ lehˬ, oˇ hk'e ce yuˬ leh k'ai leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha leh Giˉdonˍ ve aˉ htaw ceh k'oˆ piˇ leh jeˬ mvuh hpu htaꞈ dawˆ hkuˇ ceh kaꞈ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ dawˆ pehˍ daꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui canˇ paˍ mehˆ mawˬ chehˇ canˇ paˍ ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ maˇ heˆ le. Aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ chehˇ le. Nawˬ ve naˬ ve gawˬ ve pa, hpu shi ve pa, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ve pa, yaˇ ve pa, teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui canˇ paˍ lehˬ leh neˇ haiˬ lehˬ te luˬ te sheˆ gaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'o laiˉ pawˆ cawˬ zuhˇ ve pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui chaw maˇ awˬ ve tawˇ maˇ heˆ le, baꞈ naˬ beuˬ gaˬ maˇ naˉ, baꞈ naˬ beuˬ gaˬ laˇ ngaˬ hui a shu naˍ baꞈ teˇ dawˇ dawˇ cawˬ le G'uiˬsha meh leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh le. Naˆ tsuhˇ naˍ baꞈ nyiˇ k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ te tuˬ cawˬ. Chi pa G'uiˬsha naˍ baꞈ, G'uiˬsha dawˇ dawˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ngaˬ hui hto piˇ le. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le haꞈ shaˉ g'a chiˇ mvuh hk'aw le. Chi pa ngaˬ hui chiˇ mvuh ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, chi pa chiˇ mvuh la htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˆ ngaˬ hui hk'oˆ yaꞈ la leh, nawˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve a naˍ g'awˬ yaꞈ piˇ hpehꞈ chehˇ kaꞈ chiˇ mvuh teˇ g'aˇ le. Lehˬ hk'e te nawˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ pa haˉ teˇ ceuˬ le chiˇ mvuh. Awˬ meuˇ ve leh G'uiˬsha kanˇ paˆ chi nawˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, nawˬ ve pa haˉ teˇ hpaˍ ca shaˍ te shaˍ nehˬ k'ai leh awˬ leh meuˇ mehˉ k'ai ve. Awˬ lawn k'o pa haˉ teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui a chiˇ mvuh ve saˍ laꞈ hpehꞈ k'oˆ laˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ca haˉ la ve hkehˉ chaw teˇ, oˇ hk'e hk'a shuˍ ceˇ. Hkehˉ chaw maˇ nawˬ hk'aˬ mvuh k'o maˇ ca haˉ le. Mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ceˇ ca haˉ la hkehˉ chaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, pa haˉ teˇ ceuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ htiˇ la awˬ meuˇ pa k'o, naˆ mvuhˇ chi maˇ cawˬ naˉ. Chi nawˬ hk'aw lo hpehꞈ ve pa haˉ, ngaˬ hk'aw hpehꞈ pa haˉ cawˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ve pa haˉ le hkehˉ chaw hk'a shuˍ ve tehꞈ hk'e ngaˬ hui na g'a G'uiˬsha hpaw chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ sheh ceˇ cawˬ paˍ htaˇ k'oˆ k'ai le. Teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui g'a ve taˇ ve g'a ceh meh naˉ, G'uiˬsha taˇ ve hpawnˬ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chi ngaˬ hui a co ha pawˆ teˇ hk'ehꞈ tuˬ tcuh la gaˇ k'o le. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh tanˇ chehˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, awˬ bon naꞈ ve maˇ g'a leh ngaˬ hui co ha pawˆ uiˍ la piˇ gaˇ k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma g'a hpu puiˉ le. Chiˇ mvuh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ 17 le, 17 leh 18, maˇ nawˆ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ Shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh nuˇ hkawˇ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ ceh G'uiˬsha hpaw chiˇ mvuh tuˬ chehˇ tuˬ k'o naˉ. Hk'e awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ teˇ g'aˇ le. G'uiˬsha naꞈ piˇ ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ, hk'e yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui co ha pawˆ chi hk'e ve, nawˬ tanˇ chehˇ ve te chehˇ ve le teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui Haˍbaˍkuˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ k'ai htaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˍ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'o, Yawˇbaˆ yawˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve teˇ le kaꞈ shiˍ le. Ceˇ caˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ. g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ, chi teˇ hpaˍ yawˇ g'a haꞈ ve yoˬ. Chi awˬ Yawˇbaˆ awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ naꞈ piˇ kehˉ yawˇ nyi hk'aw lehˬ, paw la htaˇ kehˉ G'uiˬsha naꞈ piˇ hk'awꞈ nawˉ naꞈ laˇ ve bon chi leuˉ leh maˇ ve teˇ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve le chiˇ mvuh ve. Chi awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o lehˬ, chi teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Teˇ awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ leh G'uiˬsha awˬ pon chiˇ mvuh ve k'o, ngaˬ hui awˬ nyi k'o awˬ shiˍ awˬ nu lehˬ, ngaˬ hui leh caˬ hk'a, caˬ shiˍ teˇ hpaˍ naˉ, ngaˬ hui g'uiˬ jawˬ leh g'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ha lehˬ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ ve. Teˇ awˬ G'uiˬsha piˇ ve pawehˇ suhˍ baˬ hk'aw a ciˉ k'awꞈ nyi leh ngaˬ hui nyi htaˇ, g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ laˬ cawˇ ve chaw pawehˇ hk'a peu-eˬ te leh hk'aˬ hk'e cawˬ ve piˇ, Kaˇlaˇ k'o Passover k'oˆ ve, ngaˬ hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi teˇ maˬ awˉ lawˉ peu g'a te ve. Chi teˇ maˬ maˇ cawˬ ceh ceh awˬ kaˍ awˬ nu pawehˇ hkawꞈ maˬ chi hpehꞈ la maˇ g'a le, chi aꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Chi awˬ lawn Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve htaꞈ ma leh yaꞈ nyi suhˆ g'a ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ geh teˇ geh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi hk'aˬ htaˇ te le, awˬ ha pa htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˉ lawˉ peu teˇ ha pa. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui ve ha pa k'o, awˬ ha pa, April ha pa. Lehˬ April ha pa k'o g'a te ve pawehˇ shehˆ maˬ cawˬ ve mehˍ. Chi geh awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ hpehꞈ pa taw, teˇ maˬ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ laꞈ haˉ yawˇ hui laꞈ haˉ htoꞈ ma g'a caˇ le, diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ caˇ tuˬ. Diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ caˇ htaˇ haˆ haˆ g'a caˇ ve lehˬ, awˬ lawn k'o chi aꞈ caˉ leh yawˇ hui g'a tawˆ e tuˬ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh htaˇ diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ caˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ piˇ ve. Tuˍ piˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'e le te leh teˇ nyi nyi teh leh ha lehˬ ha k'aw bon lawˬ leh oˇ hk'e te tuˍ piˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh htaˇ hpeuꞈ shehˆ naꞈ gaˬ, k'o hpeuꞈ hkawꞈ naꞈ gaˬ k'o, lehˬ ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ le, Yuˇdaꞈ chaw ve shinˉ nyi loꞈ e ve. Chi a lawn chi shehˆ naꞈ liꞈ leh hkawꞈ naꞈ liꞈ awˬ kaˍ lo, haˆ haˆ te leh jawˇmawˇ geh ka na haˆ haˆ te leh htiˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˆ haˆ te leh g'a tuˍ piˇ ve le. Chi aꞈ caˉ daꞈ ve le ngaˬ hui. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, a htoꞈ ma le, awˉ lawˉ peu nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu le, laꞈ peu laꞈ jaˬ te leh G'uiˬsha taˇ ve k'o, awˉ lawˉ peu nawꞈ la ve awˬ shiˍ chi hk'aˬ htaˇ taˇ ve le awˬ yanˇ, shinˉ nyi peuˬ leh awˉ lawˉ teˇ nyi k'awꞈ tehꞈ. Awˬ htaˇ shinˉ nyi cawˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi le, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, awˬ htaˇ shinˉ nyi shinˉ nyi hk'a k'oˆ chehˇ tuˬ k'o, teˇ hkui ngaˬ hui te chehˇ ve shinˉ nyi maˇ heˆ, shinˉ nyi peuˬ awˉ lawˉ teˇ nyi. Htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e naˉ, yaꞈ nyi cawˬ shinˉ nyi peuˬ leh awˉ lawˉ teˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ leh k'oˆ peuˬ ve awˬ nyi yaꞈ nyi. Chi a lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve aꞈ caˉ daꞈ ve le, caꞈ kaꞈ teˇ hkaꞈ k'oˆ htaˇ teˇ hkaꞈ chehˇ piˇ ve, chi ma ma te a shaˍ. Lehˬ chi a pa taw cawˬ lo caꞈ kaꞈ, caꞈ kaꞈ teˇ tsuhꞈ te leh G'uiˬsha lehˬ tuˉ taˇ ve chi hk'e te leh yawˇ hui g'a te chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la chehˇ kaꞈ, April ha pa k'awꞈ le. Te leh ngaˬ hui April ha pa te leh April, May, lehˬ May teˇ ha pa te leh oˇ June hkawꞈ ha pa teˇ ha pa le. Hkawꞈ ha pa teˇ ha pa ngaˬ hui April te leh hkawꞈ ha pa teˇ ha pa 50 nyi ve pawehˇ gaˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ k'o G'uiˬsha te tcuh pawehˇ cawˬ ma le, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ. Peˍteˍkoˆteˍ k'oˆ ve chaw, peˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha k'o ngaˇ k'oˆ ve le, ngaˇ, 50 nyi biˇ ve pawehˇ. Teˇ ngaˬ hui 50 nyi biˇ, 50 nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ ceh leh 50 nyi biˇ htaˇ hk'aw lo gaˬ la le, Siˉnaˆ hk'aw. Siˉnaˆ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ piˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ ve le. Hk'e oˇ kaˬ lo Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha yaꞈ la ve a miˬ ha teˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi Liꞈ hpu suhˉ k'awꞈ gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 50 nyi biˇ ve teˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'ai leh 10 nyi biˇ teˇ nyi htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngeuˍ peuˬ ve le, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon. Hk'e k'o chi shehˆ ceuˬ chi, pawehˇ chi shehˆ ceuˬ chi April ha pa hk'aw teˇ g'aˇ te peuˬ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui April, June, yaꞈ sheh htaˇ Peˍteˍkoˆteˍ June, July, August leh September hk'a gaˬ ve pawehˇ maˇ cawˬ. Pawehˇ maˇ cawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ra daꞈ la pa teˇ htaˇ, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ. Awˬ lawn pawehˇ maˇ cawˬ chi shehˆ ha pa, awˇ ha pa chi aˬ taˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui heh hpuiˉ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha htawˇ leh maˇ yonˍ g'a leh heh hpuiˉ hk'aw lo g'a cawˬ toˇ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ awˬ to kaꞈ heh hpuiˉ hk'aw tiˉ cawˬ toˇ chehˇ laˬ cawˬ hkawˇ. Teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ teˇ tehꞈ k'o heh hpuiˉ hk'aw cawˬ toˇ ve lehˬ nyiˇ hk'awꞈ k'o pehˇ-oˬ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la leh ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui nyiˇ hk'awꞈ gaˬ k'o, awˬ shinˉ caˇ paˍ hpehꞈ la cawˇ ve lehˬ, awˬ shinˉ caˇ paˍ oˇ htoꞈ ma le bawˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve co a hkawˇ. Yaꞈ nyi cawˬ gaˬ k'o, nyiˇ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ oˇ gaˬ htaˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ jaˇ ve hawˍ daꞈ jaˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ ma le, taˍ kiˍ teꞈ pawehˇ k'o, kaˇ laˇ k'o tabernacle k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ cawˬ aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ le, aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ chi teˇ maˬ hawˍ daꞈ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ chi teˇ maˬ caˉ leh awˬ htoꞈ ma ha pa hk'aw lo ngaˬ hui shehˆ maˬ g'a te mehˍ le. Pawehˇ teˇ maˬ cawˬ behˬ ha pa meuˇ ve pawehˇ laˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ laˬ sheˍ htaˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ behˬ ha pa meuˇ ve pawehˇ cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kuˬ piˇ chehˇ ve hkawˇ leh, ngaˬ hui behˬ ha pa meuˇ ve pawehˇ peuˬ htaˇ hk'aˬ ma le, venˇbaˆ hpehˇ ve pawehˇ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaꞈ nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve cawˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le, oˇ ve nawˬ na g'a leh daꞈ kehˬ ve k'o a shaꞈ teꞈ ve pawehˇ le. Oˇ ve hpehꞈ htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ve pawehˇ hk'aˬ ma le, aˬ htoꞈ ma taw aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ awˬ leh meuˇ ca te le, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve mehˍ. Aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ ve chi teˇ maˬ cawˬ awˬ leh meuˇ htaˇ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te leh hk'a laˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ, prophet hkawˇ te leh k'oˆ a ve aˉ g'uiˬ ha k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ chi biˇ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ sheˍ ve teˇ hkui ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ pawehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, miˬ hk'oˆ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ co ha hpawˇ ve G'uiˬsha le yawˇ prophet te a ve chi teˇ hpaˍ maˇ biˇ sheˍ. Chi awˬ leh ngaˬ hui caˇ chehˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ nyi k'ai le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui caˇ ve ceh maˇ heˆ awˬ le chi teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ tehꞈ k'o aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ a ciˉ nyi a le. Chaw lehˬ sheh ngaˬ k'oˆ ve le, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ kaꞈ shu geh laˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve pawehˇ k'o a htaˇ k'o aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve le, 23 ehˉ 33 tehꞈ g'uˇ suhˍ nyi htaˇ le, aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ chi htaꞈ hk'e g'a te le ceh, ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ 15 nyi htaˇ g'a taˍ te leh, suhˍ nyi hk'a gaˬ, teˇ tehꞈ hiˉ nyi hk'a gaˬ ve awˬ leh teˇ cawˬ le. Suhˍ nyi hk'a gaˬ g'a te ve ceh aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ chi teˇ maˬ le. Teˇ maˬ ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui ve ha pa k'o July k'o maˇ heˆ. Teˇ ngaˬ hui ha pa k'o 10 ha pa, October ha pa k'oˆ chehˇ ve le. Yuˇdaꞈ chaw hui ve cawˬ ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ, suhˍ k'oˆ ve cawˬ biˇ ve maˇ heˆ leh awˬ leh teˇ maˬ le. G'uiˬsha yawˇ kanˉ hk'a gaˬ pawehˇ teˇ hpaˍ caˉ taˍ leh, yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ biˇ la yoˬ k'oˆ gaˇ ve caˬ suhˉ caˇ pawehˇ chi teˇ maˬ chi kaꞈ, oˇ ve na g'a tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui suhˍ maˬ cawˬ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ htoꞈ ma le k'o, shehˆ maˬ tiˉ cawˬ ve le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ leh aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ. Awˬ kaˍ ve teˇ hpaˍ sheh kaꞈ k'oˆ ve le biˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ chi maˇ biˇ laˬ sheˍ. Aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ te htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui ve ha pa k'o naˆ suhˍ pa ngaˬ hui k'o October ha pa 15 nyi htaˇ lehˬ, suhˍ nyi hk'a gaˬ g'a te ce. Te ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ awˬ lawn ma nyiˇ ceuˬ cawˬ leh teˇ maˬ yawˇ hui ve raˬ taˍ laꞈ caˉ taˍ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh yawˇ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ chehˇ htaˇ, yawˇ hui yehˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, ca pa taw oˇ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ yuˬ ve suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ ca chaw leh, lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ve aˉ poꞈ k'oˍ suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ meh ve suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ jaˇ awˬ k'o leh, oˇ hk'e te leh chaˇ ve dawˇ nawˇ ve pawehˇ lehˬ, ngaˬ hui pawehˇ chi teˇ maˬ gaˬ la htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ hui ve yehˬ k'oˆ chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hk'e le kaꞈ meuˇ a mehˍ maˇ heˆ. Tawˍ leh te leh cuˇ shehˍ mehˆ teˇ maˇ tiˉ shiˉ mehˆ te leh dawˬ leh awˬ tawˍ lonˉ cawˬ ve le awˬ hk'oˆ, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo aˉ poꞈ k'oˍ a shu yehˬ k'o yawˇ le, suhˆ hpaꞈ hawˉ hpaꞈ ca ve leh ca g'aw liꞈ hk'aw k'oˆ ve le, aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ peuˬ meuˇ cehˬ teˇ g'uiˬ, awˬ hpaꞈ teˇ g'uiˬ, suhˆ cehˬ hpaꞈ teˇ g'uiˬ leh awˬ shuˍ teˇ hpaˍ g'a yuˬ laˬ ve G'uiˬsha. Ca la oˇ kaˬ lo ngaˬ hui aˉ poꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ te ve yaꞈ k'aw haˉ kaˉ ve k'awꞈ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ ve aˉ kaꞈ teˇ hpaˍ, a shu ve hko teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ k'oˍ g'a te ve, aˉ poꞈ k'oˍ te leh oˇ kaˬ lo awˬ baˬ maˇ tawˆ e mehˍ. Pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi hk'a gaˬ g'a chehˇ ve ceˇ. Chaw yawˇ ve raˬ zaˍ laꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ dawˇ nawˇ ve a htoꞈ ma pa taw le, awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ yanˇ hui teˇ hpaˍ chi maˇ leuˬ tuˬ te ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ ti caˇ hk'a caˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ. Oˇ, ngaˬ hui ti mi te leh, heh te leh, hko hk'aw te leh, g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu G'uiˬsha taˇ ve, taˇ laˬ ve leh pawehˇ chi teˇ maˬ k'o, chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha lehˬ, hpaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a meuˍ g'a vaˇ jaˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'a leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o, chiˇ mvuh leh chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ shiˍ nu G'uiˬsha taˇ laˬ ve ceˇ. Awˬ yanˇ chi k'o chaw paw sha maˇ k'oˆ, chaw haˍ yaˇ maˇ k'oˆ lehˬ, awˬ ceˬ maˇ k'oˆ, mawˇ mehˆ chaw ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'a peu-eˬ laˬ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, aˉ po gu pawehˇ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh gaˬ tehˇ htaˇ, awˬ leh pawˆ gaˬ tehˇ htaˇ, paw hkuˇ chaw iˉ kaˆ yuˬ leh teˇ pawˆ teˇ oˇ Shiˉloꞈ iˉ kaˆ lawˬ teˇ pawˆ teˇ iˉ kaˆ ca miˇ leh yuˬ laˇ leh oˇ yawˇ hui taˇ tuˬ hk'aw cawˬ iˉ kaˆ k'oˍ ve le. Oˇ ve teˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw hk'aw hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ pon, lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ pon hpehꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ ve chi aꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ ca hpu dawˬ laˇ k'oˆ k'oˆ hk'e te leh g'a k'oˆ ve le. Hk'e leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi hiˉ teˇ gaˬ htaˇ, lehˬ oˇ hk'e yawˇ hui hiˉ teˇ nyi htaˇ uiˍ laˇ cawˬ le. Iˉ kaˆ kuˬ chehˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw lo Leˍviˆ chaw hpawˇ yehˬ moˍ lonˉ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma k'a leh yawˇ hui 113 pawˆ biˇ chiˇ mvuh ve le, te leh 118 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve hk'a gaˬ ve lehˬ, oˇ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ te leh yawˇ hui k'a chiˇ mvuh ve le. Lehˬ liꞈ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma meuˆ leh oˇ hk'e te leh chiˇ mvuh ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ oˇ hk'e te gaˬ la leh te teˇ htaˇ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te le. Kuˬ leh, lehˬ tcuhˉ kuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ, suhˆ htaꞈ kanˉ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh, chiˇ leh lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ hk'aw lo yeˬ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te yawˇ hui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ aꞈ aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ hui caw leh suhˍ caw caw leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ paˆ e ve aꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, chi yawˇ hui ve tuˉ tanˇ kuiˬ lehˬ hk'aw cawˬ aꞈ suhˍ caw k'awꞈ caw leh, oˇ hk'e te leh G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve le. Chi a lawn cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chiˇ yoˬ. Lehˬ ngaˬ hui caˬ suhˉ jaˇ ve pawehˇ htaꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve, hk'awꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ve yaꞈ nyi. Awˬ teˇ hpaˍ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui caˬ suhˉ jaˇ ve pawehˇ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo shiˍ cawˇ ve chaw cuˇ a hpawˇ e shehˍ k'oˆ hk'e le. Pawehˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ pawehˇ laˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ laˬ tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ hpaˍ chi a g'a ce. Teˇ hkui caˬ suhˉ jaˇ pawehˇ leh ngaˬ hui cuˇ a hpawˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui teˇ tehꞈ k'o maˇ biˇ la sheˍ, maˇ biˇ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ la yoˬ laˇ, biˇ la la yoˬ le, biˇ la la yoˬ. Chi a lawn cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ le, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ leh, aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ. Oˇ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ hui te ve cawˬ, ca kaꞈ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma ca kaꞈ oˇ ve cawˬ, liꞈ bvuhꞈ laˇ hui ca ca kaꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ shu ve Iˉsaˍreˍlaˆ k'awꞈ te ve cawˬ, Baˍliˍ k'oˆ ve le. Baˍliˍ oˇ ve aꞈ teˇ naꞈ htaˇ le ngaˬ hui pawehˇ teˇ maˬ le hk'aw yawˇ hui a ciˉ ciˉ cawˬ ve le. Ca kaꞈ teˇ kaꞈ k'oˆ ve cawˬ tehꞈ Baˍliˍ k'oˆ ve oˇ ve le. Hk'e te leh oˇ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh chi hk'e te leh yawˇ hui taˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve naˉ. Hk'e k'o aˉ poꞈ k'oˍ hk'e chi teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve aꞈ caˉ daꞈ jaˇ pa taw, yaꞈ nyi teˇ maˬ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ caˬ shiˍ heh k'o maˇ cawˬ le. Iˉ shiˍ maˬ shiˍ kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkawꞈ paˇ ve le, tiꞈ caˇ hk'a caˇ yaˇ ve le, shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, chi pa taw liꞈ hpu hk'aw lo chi htaꞈ ngaˬ hui tawˇ kaꞈ 23 ehˉ 16 htaˇ kaꞈ k'oˆ le, shaw hpoˆ ve pawehˇ kaꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ le, shaw hpoˆ pawehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ le, ca ve ve awˬ yanˇ lehˬ chi miˬguiˬ leh ve awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui pawehˇ chi teˇ maˬ te chehˇ htaˇ ngaˬ hui nawˇ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, ngaˬ hui caˇ leh ha lehˬ ve ceh maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ leh hk'aw ngaˬ hui teˇ hkui chehˇ leh caˇ chehˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma shaw hpoˆ chehˇ leh ngaˬ hui lehˬ, ca ve ve awˬ yanˇ ce, ca ve k'oˆ htoꞈ ma le, ha lehˬ ve bon hkawˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'e te shaw hpoˆ chehˇ ve caˇ chehˇ htaˇ, lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, hpu shi yuˬ tawˆ leh, ngaˬ hui shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve awˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ca ve ve awˬ yanˇ lehˬ miˬguiˬ chi leh ve awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ ve ce. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ma leh, lehˬ, caˬ shiˍ hpu k'oˆ ve yoˬ k'oˆ maˇ leh ngaˬ hui teˇ hkui ngaˬ hui hk'a leh chiˇ mvuh tuˬ, caˬ shiˍ awˬ tehˬ na k'oˆ peuˬ maˇ heˆ. Caˬ shiˍ k'oˆ ve htoꞈ ma le, shu ve co ha k'oˆ chehˇ ve, co ha k'oˆ teˇ hpaˍ htaiˍ k'awꞈ g'a ve nawˬ ngaˬ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paw htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ te la chehˇ teˇ geh teˇ nyi taˆ la chehˇ ve, 20 k'awꞈ ve chi kehˉ leuˉ leh 20 pa 30 pa chi ngaˬ hui taˆ la cawˇ ve naˉ. Lehˬ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ, caˬ suhˉ caˇ ve k'o htaˇ, chi la nawˬ ngaˬ awˬ to kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve nyi ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw hk'a leh oˇ kaꞈ ca chehˇ maˇ g'a teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ maˬ awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a ve ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ k'o, oˇ ve chaw hk'aˬ ma hkui kaꞈ hk'aˬ ma awˬ 10 k'awꞈ maˍ leh maˇ g'a kaꞈ shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ hk'e te nyi ma maˇ luˬ. Oˇ ve awˬ ha hpu laꞈ shawˍ cawˬ ve awˬ maˍ ve